Ni wedi symud wrth y Gwartheg Beef masnachol lawr I roed sylw teg a teilwng i'r Gwartheg Godro. Mae'r cystadlu wedi dechrau, mae'n gystadlu brwd iawn heddi ac eleni unwaith y rhagor yma yn y sioe fawr. Wy'n cael cwmni da iawn. Cheryl Thomas, Pontadwng Cydweli, bore da. Bore da. Croeso i'r sioe, chi'n mwynhau? Diolch yn fawr, wel, dim ond I bod mewn 10 munud, so odyn, so far so good, ie. Mae'n twymo. Mae'n boeth. Mae'n mi fod yw'r braf. Special. A Charles George, chanol gas blaid. Siwr wyt ti bore yma, Charles? Ie, fi'n fa, diolch. Y diwrnod cyntaf yn y sioe fawr? Diwrnod cyntaf heddi, ti'n lan bore yma, ie, mae'n braf iawn yn barod. A mae angen y spectol hael na heddi, does? Mae angen, yes. Ac I ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at y dosbarth bach yma nawr. Sy'n bron iawn nad ydyw derfyn, ac beth yw'r dosbarth bach cyntaf yma te, Cheryl? Y junior Heffer Milk sy'n fan hyn nawr, Mae'r un gyntaf wedi dod lawr o'r Alban. Logan Holsteins. Wel, maen nhw'n gyntaf a ail de. So, ffili gweld pwy sy'n ochr draw. O, Tregibi wedyn sy'n trydydd. O na, dwi'n wedi gwaith wedi benni, ond Alban sy'n cael ei tynnu mas nhw'n nawr. A Stephen Garth o swydd Gaerhirfryn sydd yn beirniadu, ynddo fe, ac yn cael tipyn o hwysad mas na Charles ar hyn o bryd wrth I fe bwyso a mesur. Mae wedi tynnu y fywch o'r Alban mas, a mae'n edrych ar fywch Ifan Wilson Tregibi wrth gwrs enw. Mae'n edrych bod newid trefyn ar funud. Yr un modd yn ail yn mynd yn gyntaf, yr un oedd yn trydydd yn mynd yn ail nawr. So felly mae wedi gwanu y ddwy coch na. A mae yna deimlad bach rhyngwladol i'r dosbarth bach yma, does? Achos bod ni rai o'r Alban, o Loegr, a wedi bod ni rhywun yn arwen o Sweden, do. Mae'r merch yn y canol na, mae hi'n yn reiddol o Sweden, wedi dod draw yn arbennig jyst er mwyn helpo sioe o fan hyn, so war y teg iddi. Beth ych chi'n meddwl am safon y dosbarth yma te, Cheryl? Mae'r safon yn uchel iawn yn y fe, yr goreion sy'n dod ma. Mae lot o rhaid wedi bod yn siowan yn sioe yn barod leni, a mae'r safon yn uchel. Mae'n credit iddyn nhw I troi nhw mas, achos mae'r gwaith yn dechrau misiodd yn nhw, dim wrthos dda yn y fe. Ac o'ch chi'n gweud mae junior Heffer in Milk nawr, felly Heffer Ifanc, sydd wrth gwrs yn cynhyrchu llath. Am be felly mae'r beirniad yn chwilio fan hyn, Charles, yn y dosbarth yma nawr, bod y pwrs wrth reswm yn llawn, ac yn llawn o lath? Oes, mae rhaid I pwrs bod yn llawn, ond hefyd mae rhaid fod cael good attachments, felly bod yn uchel ac yn eian yn y cefen, a hefyd yn well attached, fel yn gweud yn y ffordd yma. Mae'n pwysig bod hwnna'n digwydd, bod digon o veination yn y pwrs hefyd, mae'n pwysig iawn. Felly mae hwnna'n rhinwedd pwysig bod chi yn gweld y gwythiennau yna yn y gader yn y pwrs, Cheryl? Odi, wel, yn gyntaf, cader I ni'n gweud dim pwrs. Chi'n mynd gweud pwrs? Na. A odi, gael y veination yn y fe, mae'n arwydd o bod llath boen yn nifer ffeithog iawn yn y fe. Y coesau wedyn yn bwysig iawn bod nhw'n lle cerdded i'r bwyd, i'r dŵr, cerdded nôl i'r gwely, a'r locomotion, y ffordd maen nhw'n cerdded yn bwysig iawn y fe. Wel, mae'r rhain o Gwartheg Ifanc, Charles, felly mae'r ffordd maen nhw'n cerdded mor bwysig, yn dwi, os i nhw am gael hir oes. Yn union, mae rhaid nhw cerdded yn dda, os maen nhw'n mynd I para am spel, I cael 4, 5, 6 llo, mae rhaid nhw cerdded yn dda, bod yna asger yn y cwrs yn lan, fel clean bone, fyddwn ni'n gweud yn Saesneg, yn lan iawn, a fod nhw'n cerdded yn dda, bod gallu cerdded nôl fel wedodd Cheryl, nôl ymlaen i'r shed ac i'r palwr Godro. Yn union, a'r cwestiwn I ti nawr te, I ni'n gwybod mai cader mae Cheryl yw, beth wyt ti'n gweud, cader, pwrs, piw? Cader, siwr o fod. Fi mwy'r gogledd na chi, cholboes. Gogledd sy'n Geredigion ydw I, cofiwch. Ie. Ond mae Stephen Garth wedi wneud I benderfyniad, dwi'n meddwl, ar fywch o'r Alban, O'r Alban, ie. Michael Yates, ie. Yr un coch. A nhw'n arddangos tipyn yn y sioe mowr dros y wlad I gyd yn dyn nhw, Charles. Ie, maen nhw'n trefeili dros Prydain I gyd yn sioe, ond wedi gyda'r da coch ma, yr Holsteins coch, maen nhw'n poblogaidd iawn dros Prydain. Faint o Holsteins coch sydd o gwmpas y lle nawr, achos mae rhywun fel fi nawr sydd ddim yn gyfarwydd ofnadw a Gwartheg Godro yn tueddol o feddwl Gwartheg Godro di a gwyn os mae Holstein I nhw, ond mae yna rai coch a gwyn yn does o gwmpas y lle?
Sdim un coch na gwen gatra dyn ni, ond fi'n meddwl, siwr o fod, 500, 10% o Gwartheg Holstein dros Bryden. Sa'n hollol siwr, Cheryl? Mae rhaid yn i os, ond na, sy'n syniad y fi faint sy'n dros y wlad, ond maen nhw eitha poblogaidd, rili, ydyn nhw? A pan bo hon, chi'n meddwl, wedi cael y garden goch, beth sy'n gwneud i hon sefyll allan i gymharu â un Ifan Wilson Tregibi sydd yn yr ail safle? Yr front seat coverage ydyn ni fe, Charles, beth ti'n meddwl? Ie, siwr o fod, falle just tyma bach yn neisach yn y front seats, falle. Agos iawn, ddo. September, you can tell that she's not quite filled her rudder to the extent of the Heifer I placed in second. Mae'n dosbarth da iawn fan hyn. Odi. Ac yn dosbarth cystadleuol iawn. Odi, lle rhaid gystadlu unrhyw le yn y wlad, lle digon rwydd. Ac i chi wrth gwrs yn godro tipyn o wartheg na lawr yn Casblaidd, Charles, dros 1000 yn gyffyrddus. Pa fridiau sydd gyda chi, neu pa frid sydd da chi fwyaf? Dim ond Holsteins dydyn ni, so dim ond y rei di a gwyn sy'n cario'n fysi trwy flwyddyn, really. Ie, llai gredu, fysi iawn fyd, ac chithau wedi Cheryl yn godro dros 200 o wartheg. Pa frid sydd fo chi? Mae Holsteins dyn ni, ond mae hefyd rai jerseys dyn ni. Oedd anwen y ferch a dipyn o diddordeb dangos da. So, ers oedd hi'n ferch ifanc, brynon ni cwpl o jerseys mewn, so oedd e'n meddwl bod hi'n gallu arwen nhw yn oedran ifanc wedyn. So mae dal rai yn nhw dal yn y hyrdeb. Ond dim byd efo chi'n y sioe eleni? Na, yn anffodus i ni lawr a TB de, so ie. Mae'r TB ma'n yn broblem parhaol ac ewn ni ddim lawr y trywydd na heddi, ond mae'n broblem yn dweud. Chi'n glir ar hyn o bryd, Charles? Ni yn glir ar hyn o bryd, ond dim dal pryd bydd y tro nesaf, byddwn ni'n nôl lawr yn TB, yn ffodus. Yndi, mae'n bryder ac yn rhywbeth sy'n ar feddwl bob ffarmwr sy'n cadw gwartheg, bod y wartheg godro neu biff yn dweud, chybod? Oedd Lesley Griffiths fyna gyn yma, treni sy'n wedi dod i siarad yn un, efe? Yn union. Ond nôl at y dosbarth yma, a fel gwelwch chi, y fywch o'r Alban wedi mynd ar garden goch ac Ifan Wilson Tregibi yn ail.